Сахасырын народтарын хэтті сойнюту гарттутулла турар объекттар отыйын сағалын нитат түміктен яқтара. Бүгін республика елдархана робошай бөлігінан амалу ғырулеләті. Итінтен айсы Николаев о ню итінен амматтан бөтінгі дері қапталынай сол үрімені ұтылдығы денетті ол күрді күн бастықан арға республика салайшыста бөтін чапчылған нәхелектергер сылджан саңа тутулыры көрді хитті онына бұлырын тутулы бұд үстінші меселі астадионға сыртта. Республика бағалығы салаячылағы бөлің бір бастықынаның бөтің нехелегер саңа тұтылыла тұрар әбиектерге сұрытта. 2017 салағықтан тұтылта сағалан мұт 200 сүрбе местелағы скола білеген үләтін аңара бүтен тұрар. Білең ғатылымыз бүт әтті оң бұрағын. Атаплейнетің жүй келдер әмет іс әделқа өлігі жауыт, кровляға өлігі жауыт, электрикаға, онына атаплейнеға. Онтан адаптивна спортивна сала тутутун үйнер көлөөнө туз сыылаах фондата үбүлээне былырын күүн үлөтө сагаланмыт. Күн бүгүн сала тас каркаахын апшыфкатын үлөтүн бүтерен үрдүн сабасылжаллар. Бу спортзал опсай үбө 330 миллион курдук болар. Былырын 30 миллион үбүлээпет, быйыл 2019 жылга 100 миллион үбүлээмит бу объеге тутан келерэктепит. Истенелере апшыфкаларын улуктактар, Он на то не сетюр электрика, та ген вентиляция, та уле эльбах манна. Бу каратак халла нари ти халли дагна и сетюр отопление гитлан тепловой контроль могло нагна и гигар основной уле варих тахтен, ти мусустарга улан такар. Салгы чапчалган эйлегер аны сайын баскетбол ытылдыктах спортивный салага сырыттылар. Манна уле ме орталан турар. Бу маниш бутыгар чапчалган атлетика хайгар на тембелите спортра Адаптивность культуры день отделения вот Дертнер, порядка сюжбиен чего Дерн, то он такие отвер, не гриня верует полностью, он не гриня имеет их держит, а будут ринг влага холода, ко усты кулют дате. Илдархан Амалугар сырытын, саха сирин народтарын, терьер хамуетын муньянан түмүктеде. Аны сайын аньону үрдүк тамга гитарга, бары күйү кыгы урарга ыңырда. Бүтінгі оны Чапшалғанға спортивный залдар тұтылы мүтен әрәлілер, кемер кейлектері, оны тұқты қойтаған соқ. Оны білі кәлбі спортсменлерген олардырғы бүтіні сқолата тұту өтінен үләті барты бүті өқтәқ, әме оты ғардылы. Оны білеген ұлған қалаған соқ болан баран үрдәқ, білі біреме кірімчік болан үлі ұлық күске бара тұрар. Менімет өренебін, бұл ұлыс жүнін әргетінің көмөтінен тұтатшылар үліне кемегер қачысы олақты бүтеректері де. Халғы етер болыққа қайатын өтінен білімнен әңілі бара тұралылар. Қол оңыр ғытығар әме бұлырын берілі тұрудағанан бұл бүржекі қатшы көрілден амматтан бөтінгілі қол оңыр ғылуы. Илдархан амма жана сергете ғытыллар өлерге күттіған бір самаға болаларығары әренерін білдерді. Лилия Яковлева, Михаил Умшанов, Илья Лыткин, Саха телебедіне әте, амма.